Cov pob kws uas yog yus cog yus mas yeej tsis loj sai npaum li Amelikas cov na. Amelikas cov mas tam sim no txij taub hau tag li lauj, txhawv pib txhawv zom zaws li lawm. Tiam sis cov no yog Hmoob cov, Hmoob cog Hmoob, Hmoob cog ces Hmoob cog ua tej tsob tej tsob li no. Ho Amelikas cog mas lawv cog ib tug ib tug ib tug ua ib kab rau pem tod lawm xwb. Ces lawv muab lus hais cog ces lawv cov mas tuaj thiab hlob zoo heev na. Ho Hmoob cov Hmoob cog li no ces Hmoob cog pes tsob li no, ces Hmoob cov yeej hlob qeeb tshaj Amelikas cov li. Tab sis mas cov pob kws kuj txawv thiab, Amelikas cov mas yog pob kws daj, Hmoob cov mas yog pob kws nplaum, pob kws nplaum coj los haus noj xwb. Amelikas mas Amelikas tsis cog cov pob kws no li na, Amelikas cog cov pob kws nplaum ces yog cov pob kws ci noj ces cov pob kws qab qab zib xwb. Cov ntawd yog pob kws qab zib, cov ntawd mas noj mas qab zib tiag cov ntawd. Tab sis Hmoob cov no ces yog cov pob kws nplaum li, cov pob kws Hmoob ib txwm cog nyob Hmoob teb Hmoob chaw xwb, ces Hmoob nyiam cov ntawd xwb. Yog yuav noj pob kws qab zib ces mus tom Amelikas, mus yuav Amelikas cov. No yog teb dib na, teb dib tam sim no cov dib twb tawg paj daj vog li no lawm. Kab tias hnub puav tom ntej no tuaj ces tau dib noj lawm lauj. Dib tawg paj daj vog li no, pob kws los twb pib txhawv lawm. Tsis ntev ces koj twb yuav pom pob kws es me nyuam liab zom zaws. Pias na, teb chaws no zoo pias kawg nkaus thiab na, pias na, pias cog tau ntau kawg thiab tab sis vim tias cov pias thiab cov nroj zoo ib yam ces thaum rhua ces chim tseg tsis tau, tseg tau tsawg tsawg xwb. Cov no yog txhuv ntaj, txhuv daj na, txhuv daj, txhuv tw dev lawv hais yom. Cov no kuj yog ib co Hmoob cog nyiam cog rau qab teb ntug teb, qab teb luag teb thiab na. Lub caij no pob kws daj plhaub tag lawm, pob kws Hmoob os, daj plhaub tag lawm, coj mus noj los noj tsis tag ces tsis ntais li lawm na, cov pob kws no tsis ntais li lawm ces nyob nws pawg lug li no. Yog tias leej twg xav pub qaib, leej twg xav ntais tuaj ntais na, cov pob kws no na. No yog txhuv daj. Lub sij hawm no twb yog lub cuaj hlis, lub cuaj hlis no ces nyuag qoob nyuag loo, nyuag nplej nyuag pob kws nyob rau teb chaws Amelikas ces daj tag zoo li no lawm na. Tshuav cov txhuv daj no yog cov cog lig, vim hais tias lub thawj phaum ces twb muab ncaws tag lawm, ces mam li rov qab cog dua, ces thiaj li yog phaum tom qab ces tseem tab tom zoo li no. Thawj phaum uas cog tau es ywg tau dej loj hlob ntawd ces peb twb muab txiav tag lawm, ces tsuas cov no yog cov cog tom qab. Cog cov txhuv daj no los mus nrog rau cov pias no nyob ua ke no na. Hnub no yog hnub tuaj xyuas seb puas tau siav. Twb muab ib co uas cog ntxov me ntsis txiav tag lawm tab sis cov no yog cov cog lig.